Thilṭha kawl i zuam u. Bawipa nih kan dihlak caah a bia thluachuah kan pek piak seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Thla kan ka campiak ciami ka rin lai. Tuchun a chim ka duhmi cu Bawipa kan cungah ai lawm ahcun timi kha tlangtar in tuchun a Bawipa bia kan chim hna lai. Bawipa kan cungah aa lawm ahcun timi kha tuchun ah Bawipa bia kan chim hna lai. Le a si ahcun tuchun ni caan ah hin vawleicung ah Laimi zong Bawipa nih thaw kan chuah i evangelist min thangthang le biachim thiam tampi kan um cang hna i Bible sin a kai degree lami tampi kan um cang. Sihmanhsehlaw thawngṭha kan pi Bawipa bia kan chim tikah mi tampi cu Bawipa lawmter nakin mipi lawmter hi an i tim lio tawn. Pathian lawmter nakin minung ka lawmter sual hna lai lo ti pakhat ah kan chiah. Cucaah thawngṭha an chim tikah speaker tampi nih khamh na si cang hnu ahcun zu le sa duhtu nai nuam zongah nu cung an um lio zongah nupa sual an tuah zongah zei bantuk sual an hman tuah law vanram na kai ṭhiamṭhiam lai timi mipi nih a ngai a nuam tukmi hna mu mipi nih ngai a nuam an timi vawlei pum sudunak le sualnak a kal cuahmah mi hna nuam an ti ning mipi lawng zong in phung a chimmi kan kah chin lengmang cang. Cu nih cun mi tam mi tampi lung na hrawk i Khrihfabu le community le miphun tiang a hrawktu thawngṭha a chimtu hna tampi an um ti hi ka lungthin um ngaingaimi si. Cucaah Bawipa rianṭuantu hna nih a kan autu le a kan fialtu kan Pathian lawmternak in Zeitindah nubu ka lawmter khawh hna lai? Zeitindah mino ka lawmter hna lai i mipi ka lawmter hna lai? Zeitindah mi nih an ka duh lai i ka rianṭuannak ah ka ṭhangcho khawh lai timi ruahnak lawng na kami tampi vawlei cung um a si. Minung pakhat nih hi mi vialte lawmter khawh a si lo. Sihmanhsehlaw minung pakhat nih a kan sertu kan Pathian cu lawmter khawh a si. Hallelujah! Cucaah tuchun caan ah hin chim ka duhmi cu Bible in kan thawk lai i a hmasa bik ah vawlei cungah a chuak hmasa bikmi cu Kain le Abel an si. Adam le Eve hi Bawipa nih ser hna i An hrin hmasa bikmi unau pahnih. Abel cu tuukhal a si. Cain cu lothlo si. An kong kan thei ciami si. Asinain Pathian sinah raithawinak an tuah i pekchanhnak an tuah tikah cun kan a pekmi cungah cun Bawipa ai lawm lo. Bawipa nih cohlang lo. Abel nih a pekmi cu Bawipa nih a cohlang i raithawinak a tuahmi cungah khan Bawipa ai lawm. Kha unau pahnih hmanh ah hin an rianṭuanmi le an tuahmi hi Bawipa lung a tongmi, Bawipa a lawmtertu cu Abel a si. Kha tikah Cain nih Bawipa ka cungah ai lawm lo ti theih tikah cun minung lei ah kap ah a thin a hung. A thin a hung. Bawipa a cungah ai lawm lo tikah a thin a hung. Kha tikah a thin a hung tikah khan thil ṭhalo tuah ai tim cawh. Minung hi aw thinhunnak, hnahchuahnak, Pawl ruamkai le kan neih le cangka in sualnak tuah hi dakaw minung nih hin kan tuah tawnmi si cu. Cutikah Ken nih cun zeitindah a tuah kan ti ahcun Ken cu a thin a hung i a hmai a chia e ti. A thin a hungmi hi a hmai a mithmai ai lawmmi an um bal lo cu. Muiṭha kan si ah muichia kan si ah mu Bawipa sermi cio kan si. Thinhun lio i a mithmai a panmi cu kan um kho lo cu. A thin a hung i a hmaichia i te. Kha tikah zeitin kan hmuh? Bawipa nih a hmu hna. Atu kha ka chim cang. Kan Pathian cu omnipresent a si. Kan umnak paoh ah um.